Garpu. Sikkeu ka cihna maw? Sudu. Sikkeu a cihna maw? Pisau. Kemta a cihna maw? Cawan. Hai a cihna maw? Pinggan. Pakan a cihna maw? Klatapi. Pakan sifli a cihna maw? Mangkok. Kuangkum a cihna maw? Kuali. Sipbel a cihna maw? Pawlkhat ten suankang a ci zong om maw? Cere. Iangbel a cihna maw? Rabong. Gotuai a cihna maw? Terung. Manta a cihna maw? Kubis. Gobi lum, ankam lum zong kici thei maw? Cili. Zasan, kawlsing zong kici thei maw? Timun. Tangmai a cihna maw? Tomato. Mehthuk, mehsuk zong kici thei maw? Terima kasih. Lungdam maw? Mali hong tung thakte ka deihsak man hi. A thei khinte a ding thupi kei ta se mah leh bangmah pau thei nai lote i khual man ahi hi. Zinglamte a tam theithei hong bawl toto ding ka hih manin na deihsak na lawmte kiang na khak sawn na share sawn in maw? Video zong a deihten download thei, na ut nana munte ah zong nuamtakin post thei hi teh ci-in ah hong pulak ing ei, lungdam maw?